Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am Llew yn colli ei pyjamas, neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r kangaroo, straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Ydych chi'n barod am stori fach? Wel heddiw, dwi'n mynd I ddarllen stori Llew a'r Dant Coll. Roedd hi'n fora yn Rhy Cyw, ac roedd y criw I gyd yn brwsio I danadd. Roedd pawb yn brwsio I danadd, bob ora a bob nos. Roedden nhw'n hoff iawn o ganu wrth wneud. Brwsio I fyny a brwsio I lawr. Brwsio pob un dant yn awr. Brwsio I fyny a brwsio I lawr. Ond, pan oedd pawb yn bwytau brecwast, aw, medda Llew wrth gnoi tamad o dost. Roedd I ddant wedi dod yn rhydd. Syllodd pawb ar y dant oedd ar y bwr. O na, medda Llew, mae fy nana ddi'n cwmpo mas. Ond, eglurodd cyw mae un o'i ddanadd llaeth oedd wedi dod yn rhydd. Dy ddanadd cynta di i'w rheini, byddi di'n ei colli I gyd yn ei tro, a bydd rhai newydd yn dod yn ei lle. Roedd y criw wedi cyffroi. Bydd y dylwythau'n 10 yn galw heno. Bloeddiodd bolgi. Roedd o'n iawn, meddyliodd Llew. Bydd hi'n galw I roi arian yn lle'r dant. Yn ystod y dydd, wrth I bawb arall chwarae a mwynhau, roedd Llew yn meddwl am y dylwythau'n 10. Penderfynodd y byddai'n hoffi I chyfarfod. Yn noson honno, ath pawb I frwsio I danadd eto. Brwsio I fyny a brwsio I lawr. Brwsio pob un dant yn awr. Brwsio I fyny a brwsio I lawr. Yna, rhoddodd Llew degana yn erbyn drws I stafell wely. Pan fydd y dylwythau'n 10 yn dod I mewn drwy'r drws, bydd y tegana yn gwychian ac yn fy neffro, meddyliodd. Rhoddodd Llew I ddant yn ofalus o dan I glustog. Gorweddodd yn I wely clud a darllen llyfr cyn syrthio I gysgu. Cyn bo hir, roedd Llew yn chwyrnu'n braf. Roedd yn breuddwydio am y dylwythau'n 10 a'i hadenydd hardd. Ond, yn sydyn, gwychiodd y tegana wrth y drws. Roedd rhywun yno. Neidiodd Llew ar ei ista. Y dylwythau'n 10, ma'n rhaid. Ond, na. Plwmp a deryn oedd yno. Wedi anghofio rhoi cwtsh nos da I Llew. Yna, cafodd Llew syniad da. Be am I chi aros I weld y dylwythau'n 10 gyda mi? Cwtsiodd y tri yn y gwely I aros amdani. Cyn pen dim, roedd pawb yn cysgu. Ond yn sydyn, gwychiodd y tegana wrth y drws eto. Y dylwythau'n 10, ma'n rhaid. Ond na. Bolgi a jungle oedd yno. Doeddan nhw ddim yn gallu cysgu, ac roedden nhw isio I Llew ddarllen stori. Dywedodd Llew, be am I chi aros I weld y dylwythau'n 10 hefyd?
Cwtsiodd y 5 yn y gwely. Doedd dim llawer o le yno. Yn sydyn, gwichiodd y teganau wrth y drws unwaith eto. Y dylwythau'n 10, mae'n rhaid. Ond na, cyw oedd yna y tro hwn, wedi dod i weld, a oedd y dylwythau'n 10 wedi galw. Gwasgodd pawb at ei gilydd i wneud lle i cyw i ddod i'r gwely hefyd. Ar ôl gwneud eu hunan yn gyffyrddus, aeth pawb i gysgu'n drwm. Ond, deffrodd Llew i rwbath yn cosi i drwyn. A gorodd i lygyd, a gweld ser bach hyd yn hofran o'i gwmpas ac yn glanio ar ei wyneb. Cododd ar istan dawel heb ddeffro'r lleill. Ond wrth wneud hynny, disgynnodd darn arian o'r gwely i'r llawr. Chwiliodd Llew am ei ddant. Doedd o ddim yno. Ble oedd y dylwythau'n 10? Ond, iddo chwilio amdani am amser hir, nath Llew ddim llwyddo i gyfarfod y dylwythau'n 10 y noson honno wedi'r cyfan. Ond, tybed allwch chi gweld hi'n rhywle? Ia, dyma hi yn y ffenast yn fan hyn. A dyna ni, stori Llew a'r dant Coll. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.